That is, he led and is given to us. Ezã ya me, the institutions of state that President Rawlings built, they are undergoing stress by the current regime. The Electoral Commission, Office of the Special Prosecutor, Auditor General, and everything of state. Journalists cannot do their job in freedom. The whole nation is shell-shocked into believing whether who we have elected 4 years ago is a Democrat that believes in constitutional rule or not. There's only one way that we can redeem the image of Jerry Rawlings, and that is to rescue our country come 7th December 2020. And since there was John the First, John the Second, and John the Third, His Excellency John Dramani Mahama looks up to you and I to make one with him to rescue our country so we can rebuild the structures that President Rawlings built, that we become an icon, a star to the whole of continental Africa. We salute the memory of President Rawlings tonight, and we call on Ghana to rise to the rescue of our country because that is the only befitting memory we can give to our icon, our hero, our father, the midwife of the Fourth Republic and the current political dispensation we enjoy. Akpe na mi, miawoe dɔ wɔm, ye Mawu ne yra mi. Akpe. Akpe na wo hã, Kabila. Míele yaʋalawo dzi, Denyigba Radio, Volta Power, Dzigbɔɖi FM, TV XYZ, Ago TV, TV Africa, Agbo FM. Honorable Emmanuel Kwesi Bedzrah. Tso boy boy tɔgbewo, mamawo, míaƒe regional minister, míaƒe regional chairman kple regional executives wo, nɔvinye MPs wo katã, míaƒe deputy minority leader kple amekpekpewo katã. Babia fiae ke nye be tsetaƒe wòle fi egbe alo zã ke me xome mlɔ anyi haɖe o. You should be asking yourself, why am I here tonight? And that you are not on your bed. Elabena ati gã aɖe mu, ati gã aɖe mu le eʋe alo amugã nutometɔwo ƒe dzi. Jerry John Rawlings alo ame yi míawo katã míeyɔna be Chairman Rawlings a be dɔƒe meganyo o. Eya ta wòle be ne mínɔ fi zã ke ma. Eya ta wòle be mígblẽ míabe abawo ɖe anya. Ɛ̃, eya ta wòle be nànɔ fi zã ke me. Ne enye ʋevi, enye amugãnutomevi, ye mefɔ alo me, mefɔ le woƒe aba dzi le míakpɔ loo alo mele fi le nu kpɔ o la, ke menya wò devinyenye zã ya me o. Elabena mía tɔ Jerry Rawlings alo Chairman Rawlings a, edo amugãnutome ɖe dzi bobobobobobo. Eya koe wɔ mía amugãnutometɔwo katã míaƒe ŋkɔ le dzi egbe. Elabena ne wole presidentwo katã xlẽ la, Chairman Rawlings etso mía gbɔ le amugãnutome. Chairman Rawlings meɖu nu titi asi ɖe tame o, gake eɖu nu na mía amugãnutometɔwo eye wòkpɔ mía amugãnutometɔwo dzi. Woƒo nu tso ŋu Trafalgar eya tui. Woƒo nu tso ŋu be Sogakɔƒe Hospital eya tui. Woƒo nu tso ŋu be ewɔ nu gã eɖee na mía Muga nutometɔwo. Eyi ke edu bubu me tɔwo nɔ mía kplɔ le Ghana la, womeɖo ŋku mía Muga nutometɔwo dzi o. Gake ke Chairman Rawlings va la, eɖo ŋku mía Muga nutometɔwo dzi elabena enya be Amuga nutome yi tso. Ta ehiã be zã ya me nànɔ te nàɖo ŋku mía tɔ Jerry John Rawlings dzi. Nu ka ta MP alo Cell takpekpemenɔla anɔ te eye madɔ alɔ̃ zã ke mɔ? The very constitution alo míabe dulise alo dukplɔse ke le mía si míle gbɔgblɔ be the fourth republican constitution la, Jerry Rawlings be signature alo ƒe agbalẽ de asi te eya wokɔ wɔe. Zikpui yi dzi mínɔ enye fourth republican parliament la, Jerry Rawlings eya tu parliament ma. Ta ne wòle aƒe me egbe, meɖo ŋku dzi be ame aɖe wɔe na ye hafi ele fi mi o ɖe, ke mi wòbu nu gã aɖe. Ne ele efi, enye titsa loo, agbledela loo, alo edɔ bubu wɔla la, nàɖo ŋku dzi be Chairman Hollings eyae wɔe wona agbledelawo ƒete ŋkeke blibo be woaɖu azã na agbledelawo, Farmers Day. Ne ele efi egbe, enye titsa, nàɖo ŋku dzi be Chairman Rawlings eya ɖo azã be ne woɖu na titsawo katã, woyɔ be Teachers Day. Eye zu. Ne enye sɔhɛ le efi egbe, ya meɖo ŋku Chairman Rawlings dzi o. Medi be mana nànya be Chairman Rawlings eyae na be míanɔwo, míatɔwo, nu yi woyɔna be gbeɖukpɔ alo yellow corn alo nu yiwo ke medze be gbetɔ neɖu o, wòle be woaɖui hafi míanɔ agbe. Egbe la, Chairman Rawlings ya wɔe be ekpɔ milk le nono. Chairman Rawlings ye wɔe be ekpɔ bread alo brodo le ɖuɖu. Chairman Rawlings ye wɔe be ekpɔ awu le dodo. Eye Chairman Rawlings ye wɔe be ena mí identity abe Ghanatɔwo ene. Eye zu Chairman Rawlings na mí se me eye ne mikpɔ be awudodo la, edo awu abe Ghanatɔwo nene. Eye afi sia afi eyia, akpɔ be ne nya do Ghana wo ko wonya be Chairman Rawlings ƒe vi enye. Ta ne ele efi egbe, menya nu ka ta ele efi o abe politician nene, ela nye NPP tɔ o, ela nye NDC tɔ o, ela nye CPP tɔ o, ne menya nu ke ta ele efi la, medi magblɔ na nàse eme be Chairman Rawlings eyae wɔe Fourth Republic va anyi. Amewo li zã, amewo va dzo, ɖeke megblɔ be ya hand over from military rule to civilian rule o. Gake Chairman Rawlings be democracy enye nu ke ahe dukɔ ayi ɖe ŋgɔ. Ta ne le efia egbe ɖaɖo ŋku dzi be Chairman Rawlings eyae wɔe, ye hã yenye Ghana vi. Akpe na mi. Akpe na wò hã, Honourable Emmanuel Kwesi Bedzra. God's Glory Brass Band tɔwo nɔ dzadzram ɖo eye míexɔ Captain retired but not tired, George Mfodjo, ewɔ dɔ kple Flight Lieutenant Jerry John Rawlings as PNDC Secretary ava va ƒo nu na mí. Brass band, miano dzadzram ɖo. Captain, former MCE for Ho Municipal Assembly and former Member of Parliament for Ho Central, Captain George Mfojo. Tsoboe, tsoboe, tsoboe. Osamina mina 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 mina. Osamina mina wakiwa. Mɛrɛku fonya ɖe Mauli School teacher va kpe ɖe ŋunye míadzi. Miƒo akpe nɛ hafi o soja naƒo nu. Osamina mina mina mina. Tsoboyi! Tsoboyi! Ozamunamuna watiwa, ozamunamuna watiwa, zamunamuna ee, abele o. Ozamunamuna watiwa, zamunamuna watiwa, zamunamuna ee, abele o. Thank you. Akpe ne mi. Ewɔe be nyi bliboɔ metɔtɔ vi ɖe menya tsɛ ya ma nu gbã o gake medo wɔ zɔ ne mia pete be seselelãme ke mía amewo mi se ɖe Rawlings ŋu la mi su be míawo ɖeɖe koe se. Mikpɔe dze si be ame sia ame se. Egɔme nye dɔ nyui wɔla wònyo. Eye Rawlings va abe ƒe 41 ke la, xexeme menɔ le o. Gake egbe la, ame sia ame kpɔe dze si be xexeme etrɔ blibo. Gake ŋɖewo le ŋu, ŋɖewo dzɔ le míaƒe anyinɔnɔ me abe le wotse ɖe mi nene, mi kpli mi wɔ dɔ. Tso June 4th, Day one, ebe nya gba duɔ ko, mi nya xɔ duɔ ko, enye nye wo press secretary. Enye ƒoɔ nu ɖe nu le afi sia afi, enye wo dɔ ɖe afi sia afi, eye mi kpli tsɛ mi zɔ mɔ, mi deɛ teƒe geɖewo. Eye nuɖewo lee la, ame sia ame va le kafu, va le kafu, va le kafu. Egbe la, mega li o, eda li to, emlɔ anyi ɖe fi mi. Gake ele be ame ɖewo ne lɔ̃e tutu nase wo nya ɖewo ŋɖewo gɔme, ŋɖewo ho kɔkɔ kpei. Ele be nase egɔme ne menye o ɖe, kafukafu kewo pete la wole nanae le aganɔ ame ɖewo be tame be ɖe Rawlings wobe le le ɖe aƒe amewo va le kafua. Enyie nɔ xa mi kpli mi wɔ dɔ. Ya ta abe ƒe ke va yi me la, he Joy News tɔwo wodi be ne wogblẽ ŋu eye wonɔ program ɖewo wɔ be who killed the judges, who killed the judges. Amewo nɔ ŋu gake womedi be ne yewo tɔ asi akɔ o be nu ke ne yewo nu ke yewo nya ɖe ne yewo va nui o. Gake metɔ asi akɔ meyi ɖe gɛ nyitɔ meyɔ Joy News tɔwo be nu ke menyo menya tso judgewo ƒe kuku ŋu ɖe mava ava tsi ne wɔe. Egɔme menɔ teƒe aƒe. Me ne mebe menɔ teƒe aƒe wu wo lo. Menɔ teƒe aƒe ya va. Eye ɖe mena wonya mena dukɔ blibo nya be ɖe le nyiwo nukpɔkpɔ nu abe ame ke nɔ gbɔ tututu la menya nuɖeke tso dzedzɔ ƒe wuwu ŋu o. Eye nu wònyo amewo wa do mí. Eye ame kewo wɔe do mí tsɛ la, wodrɔ̃ ya na wo eye woda tu wo, wowu wo. Ta menya lé woaƒe woawu ame ke míwo vɔ woada tu wo. Wokpɔ be wo wobu fɔ wobu fɔ wo vɔ woada tu wo vɔ ɖe ame ɖe anɔ nu be ɖe Rawlings ya ɖe gbe be no wu woe. Rawlings mewɔa dɔ le Gihawk o. Ame ke míwo pete ku la, medo ka kple wo kpɔ o. Eye ele he minya Aƒetɔ nɔnɔme la, menye ame ɖe he atso ko anu be ɖe no lé nɔvi ko no wui o. He mi va zi gbãtɔ henye June 4th la, mía ŋutɔ míaƒe sodzawo, mi nui be yewoe gblẽ sodza nunɔlawo henye aʋamegãwo, yewoe na Ghana gblẽ. Eye court nɔ mía si, mía mi rule by decree, mía parliament menɔ mía si o, ta mi rule by decree. Nu ke council AFRC he bɔbɔ anyi heɖo la, ya woawa. Ta court nɔ mía si, wodrɔ̃ ya na amewo, court ke mi drɔ̃ ya la, wotso kufia na amewo, court ke mi drɔ̃ ya la, Woxɔ property le amewo si kɔ ke mi trɔna la, wode amewo mɔ eye ɖe ye wodzɔ vɔ ɖe ame ɖeke ma be ɖe ame ɖeka ya tso le eɖokui si ko be ɖe no le ame ke no wui nɛ alo no le ame ke no de mɔ. Ta People's Court nɔ mía si drɔ̃ ya eye ne People's Court drɔ̃ ya ye wohe to na amewo la, ame ɖeke mate ŋu tso ame ame ɖeka ye o. Meɖo ŋku dzi be emi hã ɖo vavɔ 20, 24 September enyi Rawlings kple squadron leader Segbefia wonɔ mía kplɔ yi court yi be ame ɖewo be mi seize wobe property alo mi wɔ ake mi wɔ ake mi wɔ ake ne yewo se eme court woɖe mi ɖa le eme wokpɔ be ɖe míatɔ dzɔ egɔme be court ke nɔ míawo tse si ema yi la court wònyo woɖo ele amewo nɔ nunu be ɖe ɛ ɛ ɛ jungle court alo jungle justice la menye ya yɔ o ne wodrɔ̃ ʋɔnu na amewo eye wokpɔ agɔ ke wodze hafi wode wo mɔ. Rawlings ƒe agbenɔnɔ la ame geɖe eva ɖee fia. Wo dɔme nyo ale gbegbe be ɖe ŋɖewo tɔgbi la mato xa o. Meɖo ŋku be gbe ɖeka míye ɖe Adabraka, míkpɔ nyɔnu ɖewo wolé bag kple avɔwo ɖe asi, wotɔ ɖe mɔto. Ɣemaɣi la ʋukpɔkpɔ menɔ bɔbɔe ɖe o. Ya wòtɔ, ne wòtɔ ko ŋtse metɔ, ya wòbia wo se be fi ka yewo le. Ya be yewo yi airport. Ta yewo tso Gambia, yewo nye Ghana nyɔnuwo yewo tso Gambia. Gake ɖe game su ɖe yewo plane be yeadzo le yewo gbɔ. Eya ta yewo menya le ele yewoawɔ. Etsi nam be makɔ wo yi ɖe airport. Ne mava tui le Adabraka, eye mekɔ yi ɖe airport. Ya nɔ tsitsi nam be ɖe du keme he yewo le ɖe, enye Gambia ɖe. Yaya dzame ɖe, mawɔ nu keme ne ame ɖeke o. Ta ɖe Rawlings ɖe, enye ame nyui ɖe ŋutɔ. Zi geɖe la, ne yi mɔ dzi, ne mi yi, ne mi gbɔ, ne tsi le dzadza alo ŋdɔ le ʋuʋu la, ne kpɔ nyɔnu be wòlé nake ɖe ta, evi le megbe ni, atɔ. Ne be tsiɔ be awa, eyi ɖe nyɔnuɔ gbɔ. Nyɔnuɔ ɖewo kura, ame ɖewo kura vɔ̃ abe ne wokɔ woƒe agba va de yewo ʋu me. Woakɔ nake ade ʋu me. Rawlings eh, akplɔ JJ akplɔ wo de ʋu me, aku wo keke afi yi wole, aɖi woe aƒe míawo míayi fi yi mi le. Kpe ɖa ta ne ete ɖe ŋu hewɔ dɔ kpli la, akpɔ be nya kewo pete nu ame sia ame le la nyateƒe. Ame sia ame kpɔ wo nyuie wɔwa kpɔ aƒe wòku. Fifia ɖe, ele be míkpɔe dze si be ɖe ele he wònyoe hedze mía pete mía ŋu ɖe. Menye eɖiƒe míle o. Maɖi o. Ne míle eƒe agbe wòava zu kutsetse nyui ŋutɔ ne Ghana blibo. Rawlings ɖe, ne mídee to ɖe, maƒaƒã o. Ne ƒaƒã tsɛ ɖe, ku nyui ke adze, adze, adzɔ tso eme ɖe, ana be Ghana agayi ŋgɔ kɔ wu ke. Ta neva koŋ be yeasa vɔ ɖe Ghana ta eye míado gbe ɖe ɖe ta be Mawu netsɔ nu vɔ̃wo pɛtɛ kee eye nu nyui kewo wòwɔ la nedze eyome neyi. Amen. Amen. Captain, permission to take over, sir. Akpe. God's Glory Brass Band. Ema megbea, Israel Mawueta agava etoa me ke míaxɔ nuƒo tso Deputy Minority Leader kple Regional Chairman gbɔ. So, the brass band. Mereku ate aɖu ɣe ɖe dzi faa. God's Glory Brass Band. Miaƒe candleswo katã mikɔe dzi. Mègasi candle nàkɔe de zikpui te o. God's Glory Band ye ma ŋkɔ sem miele. Eyesu akpe na mi God's Glory Band. Míega mia yɔ ge. Egbea míele afia va de asi na ɣeyiɣi ke Yehowa ŋutɔ eɖe mɔ be míagbã. Israel Mawue ta, Israel nanevi Mawue ta. Miɖo ŋku dzi be akrɔfo miwɔe nenyo bɔbɔbɔtɔwo hã le mía dome. By kind courtesy, Honourable Ludwig Hlɔdze Akpene, mía nɔvi zazɛ̃ ɖeka. Tɔgbui Agbobara enelia tso Aɖaklu Amfɔega ele mía dome. Míaƒo akpe na tɔgbui, tɔgbui Agbobara enelia. Ta ne Israel Mawue ta edzi ha vɔa, mía nɔvi Edem Agbana le mía dome. Sɔhɛwo wo nunɔla ƒe kpeɖeŋutɔ le patia me. Ele mía dome míanɛ aɖabaƒoƒo eve, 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 eve ne wòaƒo nu na mí. Israel, yi dzi na mí. John Mahama, John Mahama, Ghana dukɔ le yɔ o. O le yɔ o. John Mahama, John Mahama, Ghana dukɔ le yɔ o. O le yɔ o. John Mahama, Ghana dukɔ le yɔ o. O le yɔ o. John Mahama, Ghana dukɔ le yɔ wò be nava yi dɔ dzi. Jɔbɔi! Hey! Jɔbɔi! Hey! Jɔbɔi! Hey! John Mahama, John Mahama, Ghana dukɔ le yɔ wò. O le yɔ wò. John Mahama, John Mahama, Ghana dukɔ le yɔ wò. O le yɔ wò. John Mahama. Ghana dukɔ le yɔ wo, wo le yɔ wo. John Mahama, Ghana dukɔ le yɔ wo be nava yi dɔ dzi. NDC-tɔwo, migavɔ̃ wo labe dzeɖoɖo le ŋgɔ na mi. NDC-tɔwo, migavɔ̃ wo labe dzeɖoɖo le ŋgɔ na mi. O, mido dzi ko, mido ye ŋgɔ ko, dzeɖoɖo le ŋgɔ na mi. Mido dzi ko, mido ye ŋgɔ ko labe dzeɖoɖo le ŋgɔ na mi. NDC-tɔwo, migavɔ̃ wo labe dzeɖoɖo le ŋgɔ na mi. NDC-tɔwo, migavɔ̃ wo labe dzeɖoɖo le ŋgɔ na mi. O, mido dzi ko, mido ye ŋgɔ ko, dzeɖoɖo le ŋgɔ na mi. Mido dzi ko, mido ye ŋgɔ ko, labe dzeɖoɖo le ŋgɔ na mi. Migavɔ̃ wo, Mawu le kple wo. John Mahama, mègavɔ̃ kura o, Mawu le kple wo. Kpɔ ɖa, mègavɔ̃ wo, Mawu le kple wo. John Mahama, mègavɔ̃ kura o, Mawu le kple wo. Ao, ne wotu wo, mègade nu me o. John Mahama, mègatsi. John Mahama mega tsitsi wo. O mawo awaba na wo. Yeno la suke na la. Kpɔɖa mega vɔ̃ wo, mawo le kple wo. John Mahama mega vɔ̃ kura wo, mawo le kple wo. Kpɔɖa mega vɔ̃ wo, mawo le kple wo. John Mahama mega vɔ̃ kura wo, mawo le kple wo. Ne wotu wo, megate nu me o. John Mahama megatsitsi wo. Ọmọ awabana o. Jelo la soke tala. Ɖe aƒe o. Ame sia ame ɖe kuku ɖe. Aya fese gome ɖe go. Yata na be wo me sia ɖo na kuɖe. Kuɖe ere o. Ae ae ae. Ae ae ae. Ae ae ae. Ae ae ae. Tso boyi! John Mahama, John Mahama, Ayezu, Tusho, Tusho. Israel nanevi Mawue ta akpe na wò. Reggae group míawoe zɔ, reggae group míawoe dɔ wɔm. Míede dzesi mi. Míakpe mía nɔvi, mía fo, míawo tse. Adam Agbana be wòava ƒo nu na mi, Deputy National Youth Organizer. Nɔvi kalẽ tɔe nenye ma alo ame gbɔdzɔe nenye se Yesu be nya sia bena Kalẽawo koe ade aƒe tso boyi tso boyi heyi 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 tɔgbuiwo mamawo. All protocol duly observed. This evening, we are here to celebrate the life of our ex-president and the founder of the NDC, His Excellency Jerry John Rawlings. In his memory, I just want to say simply that on behalf of the youth of the NDC and the youth of Ghana, in 1979, when His Excellency former President Rawlings emerged on the scene, he came because there was nepotism, there was corruption, there was cronyism. The same things that he fought for and the same things that he died for, we are seeing today. In 1992, he left us with democracy. He left us with the ballot box and the ballot paper. I want to promise him, even as he's dead, that on behalf of the youth of Ghana and in his memory, we will use the ballot box to remove the corruption, the nepotism, and the cronyism that we are seeing in Ghana today. Sɔhɛwo, 1979, heya mía fofo Jerry John Rawlings kple Yao sodzawo woko tu eva exo Ghana dzi, Ghana dukɔa. Wova because le dziɖuɖuwo nɔnyi gbemewo gbea, efi fifi kple family and friends yi koe nɔnyi. Fa wotu be dzi golf kple nuwo mi xlẽ be woe nɔnyi. Heya wova wova xo dzia ye wona Ghana eva nye Ghana eŋke mía katã mi le egbea. 1992 eko democracy vɛ. Enya ko gblɔm mi le enye be nyiwo ta President Rawlings va eva xo dzia ɖoa nuwo ke ga dzi yim gbã le atsiglinyiwo ƒe edzikpɔkplɔ ta. Wònye be eva gblẽ ballot box-a ɖe mía gbɔ koa, míako ballot box-a akɔ ɖe fififi. Kple family and friends a mi ɖe ge la come 7 December 2020. The Volta Region is proud of His Excellency, the former president, and we will make sure that in his memory, the NDC will produce young men and women of courage, young men and women who will not depart from the principles of accountability, probity, and transparency. That is the living legacy that we can give in memory of our founder. Mawu ne yra miawo katã, Mawu ne yra eʋenyigba akpe. Miƒo akpe na Edem Agbana ebe egbea efififi adzodada amebeble ya ko kɔ dukɔ kplɔmee ta 7 December ele be míazã degblefetuya míakɔ aɖe nugbegblẽwɔla yawo ɖa le zia dzi. Míakpe míaƒe MP for Ketu North, who is also the Deputy Minority Leader in Parliament, Honorable Dr. James Klutse Avedzi Avedzi Akwe. Miƒo akpe nɛ Avedzi Akwe. Afi ke loviawo yi hã dzodzaƒe glikpowo tsi anyi. Afi ye loviawo yi dzodzaƒe glikpowo tsi anyi o. Afi ye loviawo yi hã dzodzaƒe glikpowo tsi anyi. Afi ye loviawo yi dzodzaƒe glikpowo tsi anyia. Alo gayi tɔ si ge. O alo gayi tɔ si ge alo kple dzakpawo yi tɔ si ge le tɔ gɔme yi. Loviawo yi dzodzaƒe glikpowo tsi anyi o. Jerry Rawlings came eva ekpɔe eye wòɖu dzi. Nu ka tae Jerry Rawlings va? Eva elabena eza nuɖuɖu nɔ Ghana. Ghana was at the verge of collapse. Enuwo menɔ edzi yim le Ghana o eye wòtso be yeava ɖe Ghana le aboyo me. Eye wòva ye wɔe bena egbã Ghana nye dukɔ yi ke woyɔna le dukɔwo dome. Jerry Rawlings va elabe etsa ma ne wònya dzɔ hã wo ʋɔnudrɔ̃ ge nɛ be wònya gblẽ. Nenye be wòdze be ewò nàno dɔ ɖe ŋu hã, womekɔ ge na wò o. There were no equal opportunity. There were no fairness. Ena be Jerry Rawlings va. Egbea mibia mia ɖokui be nu yiwo ta Jerry Rawlings va ɖo ɖe, leke wòle egbea? Eye wòva ame yiwo nɔ nu gbegblẽwo wɔm le ɣemaɣi mea, wodo dziku ɖe eŋu be nu ka ta wòva ɖo hã. Amewo ɖu fewu le eŋu. Gake wònye bena taɖodzinu le esi be yeava ɖe Ghana tso aboyo mea, ewu wo tɔ si ŋu ale gbegbe be le gaƒoƒo aɖe me la, nu yiwo tɔ va ɖoa, míekpɔ gome na wo le gaƒoƒo aɖe me va yi. Eye wòva ɖe asi le edukpɔkplɔ ŋu alo míeva yi ɖe akɔdanyawo gome la, after eƒe two terms-a, eɖe asi le zia ŋu eye wòko party kɔ gblẽ ɖe anyi ne nye kpakpli o. Eye nye National Democratic Congress. Eva ɖo ɣeaɖeɣia, Eƒe Ghanatɔnyenye kura gɔ̃ hã, amewo tsi tre ɖe eŋu bena menye Ghanatɔ wònye o. His nationality was challenged. Ame kae challenge eƒe nationality? Amea li gba be nye president le Ghana eye eyi wòku yi tsɔ ma wòʋu du be yeava nɔ kua ŋua, enye ame yi ke gblɔ be Jerry Rawlings menye Ghanatɔ wònye o. Eva ɖo ɣeaɖeɣia, nu yiwo ke wòle be wòakpɔ abe dukplɔla xoxo na, wofli le abɔta nɛ. Nenye be wòbe yeazɔ mɔ, mete ŋu nɔ to VIP azɔ mɔ o. Wowu nuwo katã na Jelly Rollins. Gake eva ɖe nye kpakple wò ta. Nenye be egbea ŋutsu ya megali o, eye nye kpakple wò míele afia le gaƒoƒo ya mea, míebia mía ɖokui bena nu kae nye kesinɔnu míawɔ na Jelly Rollins? Nu kae nye domenyinu míagblẽ ɖe anyi na Jelly Rollins? Nu kae nye kpakple wò míawɔ akɔ nu ŋku ɖom edzie? Nenye be pati ya ke wòɖo anyi ye nye kpakple wò míele pati ma mea, ye míhã akɔ da ge nyitsɔ ya. Ke enye nye kpakple wò ƒe dɔdeasi be míakpɔ gbɔ bena NDC ɖu dzi nyitsɔ on the 7th December. That will be the befitting legacy for Jerry Rawlings. Míate ŋu anɔ li dom le afia, míanɔ asi eve kɔm edzi, gake ne nye kpakple wò míewɔ dɔ, míeƒo nu na amewo, akɔdagbe míena amewo do go da akɔ, eda akɔ na John Mahama kple NDC parliamentary candidate wɔ eye dziɖuɖu su mía si oa, ke míaƒe ŋutsu ya ƒe fui ko va kpe le Ghana, ekpe fu vlo. Eya ta edɔ dze nye kpakple wò dome be mía fofo ku eye mía vi fam. Gake nye kpakple wò míegbɔna be tsyɔvi zu ge nenye be NDC meɖu dzi o. Gake ne NDC ɖu dzia, ke anye domenyinu xɔasitɔ kekeake míakɔ ne mía fofoa. Eya ta maze mɔnukpɔkpɔ ya agblɔ ne mí katã le afia, ame yiwo katã mía ŋkɔ sem, ame yiwo mía kpɔm le TV dzi, be míaƒe dɔdeasi nye bena 7 December míado le agbɔsɔsɔ me ada akɔ ne NDC wòanye domenyinu xɔasitɔ míagblɔ na nye Jerry Rawlings. Akpe na mi. Akpe Honourable Doctor James Klutse Avedzi, Akrɔfo Miwɔe nenyo bɔbɔbɔtɔwo ne wova toa me, ale be woava ɖe modzaka na mí. Ame kpekpe aɖewo age ɖe mía dzi. Mía nɔvi Egypt Kɔmla Kudoto, former regional youth organizer, ele mía dome. Mister Albert Sakabutu, member, regional communication team. Madam Precious Badu, member, regional campaign team. Nenema ke míaƒe regional organizer, Field Marshal Ben Siki Abibu, yi hã le mía dome. Yiƒe asinudɔwo nye yewo kpɔm míele. Magaɖe gbeƒã na mianya be míele yaʋalawo dzi le Volta One TV, Wezo TV, Global FM, Swiss FM, Selah Radio, Lukusi Radio, Kekeli Radio, Jubilee Radio, Shine FM, Denyigba Radio, Volta Power FM, Dzigbɔɖi FM, TV XYZ, Ago TV, TV Africa, Agbo TV. Míaxɔ akrɔfo. Bɔbɔbɔ Group. Àwa faname máa wo sọ àwọ̀ afaname. Wɔn sɛ meka kyerɛ sɛ bɔ mmɔden na bɛdi ph. Wɔn sɛ meka yɛ nyɛ nɛ ɔne paa meka sɛ yɛpɛ wɔ wiase yɛ asoɔden. Asoɔden nti na Adam wɔhu Nyame amu Nyame. Wɔhu nneɛma bi a wɔhwehwɛhwehwɛ ɛwɔ ada place ne adeɛ kaate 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 wɔn na bɔ mmɔden na bɛhwɛ Too Much GH. Bɛhwɛ na subscribe, bɔ mmɔden wobɛhwɛ pɛ na.